Nah, itu. Jadi, apo tu kan batanun, eh? Kan ado nan untuak bungo, ado nan untuak ragi, kan itu. Iya. Ha, hanyo ado suto jo bonang kok salah kakok, nan potik suok, eh. Iya. Ha, itu bungo jo ragi kok batimbang, nan jadi ragi jadi bungo, nan bungo jadi ragi, gitu kan. Iya. Jadi, Cuman nan paham partamo tadi step ya. Nak jan tagaliang talua di tanduak, masuak ka rumah ka dalam biliak. Kudarat iradat kalau ditilik, samonyo alam tak bamiliak. Ha, ini kan kudrat iradat tu. Iya. Ha. Talua di tanduak nak jan tagaliak, ha, kan tu. Simpankan rumah ka dalam biliak. Ha, itu. Ha. Jadi, itu kan dalam kan gitu. Dalam, ya. Nan gadang ka dimasuak ka dalam ketek. Iya. Jadi ambo contoh, ambo tanyo tu. Jadi, kalau urang mambaok oto, iya, di oto tu, nan mabuak tu sia, Mon? Iya. Sopir nan mabuak atau panumpang? Panumpang. Iya. Panumpang, urang kalau nyo manumpang ndak mangendalikan. Iya. Kalau iduik kito di dunia ko, kalau kito yang mangendalikan dunia, kito ndak mabuak deh. Iya. Urang nan apo tu, urang nan mabuak tu, urang nan manumpang di dunia. Iya. Inyo digoyang di dunia tu. Iyalah. Jadi, baa caronyo? Baa nan apo tu, alam nan godang ko masuak ka dalam diri awak tu. Iyalah. Nyo di bawah kendali awak itu. Iya. Bisa mungkin dipakai pituahnyo tubuah naskah alam, alam naskah tubuah, kiro-kiro nah, ya, Buya? Iya, bisa, kiro banyak. Soalnyo urang awak ko luar biasa. Kok bisa sifat pangulu Minangkabau kan? Iya. Siman budi baiak, babudi baiak, bajaro alua kato bona. Iya. Ya, bamanimbang adia, padang lapang baalam leba. Iya. Eh? Pai tampek batanyo, pulang tampek barito. Kusuik ka manyalasaikan, karuah ka manjaniahkan. Urang arif bijaksano. Iya. Tahu diruncang mancucuak, dicondong maimpok. Iya. Eh? Ulun bakirek bakalam bulan sangkap 3 bulan. Ulun taliak lah tapa, malah tantu lah mek tampuah. Iya. Ikan mangelek malayia, tantu jantan batino.